Punjab, Sindhu, Gujarat, Maratha, Dravida, Utkal, Banga, Vindhya, Himachal, Yamuna, Ganga, Uchchal Jaladhi Taranga. तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मांगे। Nangkong Bey Award in the field of politics posthumously. Karlitang Khorsing Bey aphan, lasi alangli chor akehaipi Bina Ronghangpi si labangso award aphan nangpeklo. Karlitang Khorsing Bey ke itum Karbi Anglong District Council along abarim a-CEM lo, lapen youngest CEM pusi itum chinilo. Ata ijumnai pen CEM aku kita yang banglo. Tangte non dotho. CEM dobom ahut kepachunji lapuson nanglining kachethedam, sir? Athe lake agirding krui pen kachesong lo. Ningkan phlikep par-et lo 1986 pen. Lasi lake ilitum kechengsi ke Karbi Anglong phurkimo ke SSC atum kebon pangchenglo 12 hours. Ghonta 12. Ghonta 12 kebon pen ako 36 hours bon. Laso aphi ke 100 hours, 75 hours bon lo, 100 hours bon lo. Laso si KASCOM atum ta ako 7 days bon ko dolo. Lasonsi vangbom vangbom, Hemprek amen pen kithi kejak atum ta dopiklo. Dharna dolo, procession dolo, lapen ke bon call dolo. Lapen anparta chunchedet si theklonglo, MoU an si sign longlo seta, isi step kechun ke. Isi angdeng an ke kechun lason theklonglo. Sixth Schedule pen 407. Laso power abang. Lapen anparta mene atum abang ke abhag arso ejang atum heli otlo, heli paphanglo, heli pen chesong. Lasi armed struggle kuilo. Lake UPDS nangklanglo, song song independent nangklanglo. MoS 1 lapen MoS 2 tame ketok. 2011 lapen 2021 ta MoS lamdon chetok, samjhauta lamdon Central Government si. Ta chunche. Lasi non abang ke kosonsi chingvai chingsai. Non violence kali. To violence pen kali. Non violence pen, kachethan pen, Mahatma Gandhi kejapon, ahemprek kehang ason. Lasonsi ke India swadhin na kapelong ason, lason dak si juda chingvai chingsai pen, kapekroi. Mane itum kemoi pen, kapekroi pen, kachingki kachethan pen, kosonsi itum song kedo-an, lapen organization kedo-an, kadokave Karbi Anglong arat kedo-an pen thurkap pen itum chingvai chingsai pen ke an. Sir, isi alam la PGR VGR Karbi Anglong suluk suda PGR VGR abang ke nelitum chingvailo. High power committee senglo, jeta neli thanlo. Laso committee along ke dodun ke lake, nelitum along ke a-chairman ke nelilo. Lapen ex MP Doctor Jayanta Rongpi ta dolo. Ex MP Horen Sing Bey ta dolo. Non kedobom MP Amar Sing Tisso ta dolo. Lapen Doctor Dhorom Sing Teron ta dolo, ex MLA. Lapen ex CEM Jotson Bey ta dolo. MLA Bidya Sing Engleng akehai, Dorsing Ronghang, Rupsing Teron ta dolo. Lasi Surjya Rongphar akehai ta dolo.